Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Şinasi'yi işleyeceğiz. Ziya Paşa için ayrı bir video çekeceğim. Şimdi Şinasi, Tanzimat Edebiyatı'nın en önemli sanatçılarından biri zaten. Öncülerinden olduğunu biliyorsunuz. Yani Şinasi ilklerin adamıdır, o şekilde geçer. Ki onunla birlikte batıya yüzümüzü dönüp, onunla birlikte batılı anlamda edebiyat yapmaya başlıyoruz. Bir takım işte çevirilerle de edebiyatımıza faydası olmuş ve kendisinden sonra gelen sanatçıları da fazlasıyla etkileyen kişidir Şinasi. Şimdi Tanzimat Edebiyatı'nın kurucularından kabul ediliyor. Doğru. İlklerin adamı olmasından zaten aklınızda kalsın. Yeniliklerin öncüsüdür diyoruz. Benim kalemlerde. Genelde didaktik şiirler yazmıştır. Ki zaten Tanzimat 1 döneminin genel özelliğidir. Hani toplum için sanat anlayışıyla eser veriyorlar. Halkı yönlendirmek ve bilgilendirme amacıyla eserler veriyorlar. Yani edebiyatı halka ulaşmada araç olarak kullanıyorlar. O yüzden didaktik şiirler yazması zaten normaldir diyoruz. Klasizmden etkilenmiştir. Neden? Şimdi normal şartlarda Tanzimat 1. döneme hakim olan akım romantizm. Şiirde, romanda, tiyatroda hani genel olarak romantizm akımı hakim. Tanzimat 2'de bu ufak ufak değişmeye başlayacak, tamamen olmasa da. Şimdi Şinasi'nin çeviri yaptığı biri var. Kim o? Nerede o? La Fontaine. La Fontaine'den yaptığı bir takım fabul çevirileri vardır. La Fontaine, klasizm akımının öncülerinden, yani en önemli temsilcilerinden biri olarak kabul edilir. Bununla bunu birbiriyle eşlerseniz zaten klasizmin etkisinde nasıl kaldığını görmüş oluyoruz. Ki zaten klasizmin temelinde de işte akıl, sağduyu gibi kavramlar vardır. Bu akıl, sağduyu, medeniyet gibi kavramları edebiyatımızda ilk kez kullanan kişi yine Şinasi. Yani toplumsal konuları şiir konusu haline getiren aslında ilk kişi Şinasi'dir. Sonrasında gelen sanatçılar da ona ayak uydurmuş diyebiliriz. Aruz devam. Hani öyle hemen işte ya divan edebiyatı 600 yıllık bir gelenek, bir edebiyat. Her ne kadar işte bizim özümüzü yansıtan bir edebiyat olmasa da sonuçta bu sanatçılar bu kültürle yetişmiş. Yani bunun eğitimini almışlar. O yüzden hemen öyle bir çırpıda bırakıp heceye dönmeleri ya da ne bileyim serbest yazmaları falan çok mümkün olmuyor. Eski gelenekler bir yere kadar devam ediyor. Tanzimat sanatçıları için ne dedik? Eski biçimlerle yeni konular işlemişlerdir. Eski biçimler dediğimiz divan edebiyatında kullandığımız nazım biçimleri. İşte gazel, kaside, terkip, bent falan, hani bunlar devam. Ama konular, içerikler değişiyor ve şiirlerde konu bütünlüğü sağlanmış oluyor. Ki hatta divan edebiyatında şey yoktur, şiirlerin isimleri yoktur. Yani dikkatinizi çekmiştir belki, şiirlerin başında işte gazel, kaside falan yazar. Çünkü her beytte, her bölümde farklı bir konu işlenir. Bu yüzden isim veremez sanatçılar. Her beyte göre farklı farklı isimlendiremeyeceklerine göre yani o yüzden isimleri yoktur. Şiirlere ilk kez isim koyan kişi yine Şinasi olarak biliniyor. Noktalama işaretlerini şiirde yine ilk kez kullanan kişidir. Batılı anlamda fabul örnekleri vermiştir. Ki zaten La Fontaine'den yaptığı çevirilerde buna öncülük ediyor diyebiliriz. İlk özel gazetemiz Tercümanı Ahval. Bunu A.G. Efendi ile birlikte çıkartıyorlar. Tercümanı Ahval ilk özel gazetemiz olmasının yanında bir önemi daha var. Tanzimat Edebiyatı'nın başlangıcı bu gazete kabul edilir. Şimdi Tanzimat Fermanı 1839 ferman ilan edildi. Bu tarihi özelliği olan bir durumdur. Hani tarih derslerinde gördüğünüz bir şey, edebiyatta da görüyorsunuz tabii ki. Sonuçta birbiriyle bağlantılı konular bunlar. Ama Tanzimat Fermanı'nın ilanıyla edebiyat başlamaz. Sonuçta bir şeyler olması lazım. Hani bir farklılıklar, bir yenilikler olması gerekiyor, bir değişim olması gerekiyor ki edebiyata yansısın. 1839'dan 1860'a kadar geçen 21 yıllık bir dönem var. Bu dönem hazırlık evresidir. Bu dönemde gerçekleşen şeylerle birlikte aynı zamanda Tanzimat Edebiyatı'nda temelleri atılmış oluyor. 1860'da ne oluyor? Tercümanı Ahval çıkartılıyor. Bu gazetenin çıkmasıyla birlikte de Tanzimat Edebiyatı başlamış olarak kabul edilir. Unutmayın, başlangıç gazete. Dilde sadeleşmeyi savunur.
Ve bu konuda yaptığı çalışmaları da vardır ki atasözlerini de derleyip bir araya getirmiş. Hani dil üzerine yaptığı çalışmalar mevcuttur Şinasi'nin. İkinci özel gazetemiz. Genelde ilkler bilinir. İkinciydi, üçüncüydü falan. Hani sonradan gelenler çok bilinmez ama bu önemlidir. İkinci özel gazetemiz Tasvir-i Efkar. Yine Şinasi tarafından çıkartılan bir gazetedir. Önemli, uzun soluklu bir gazete olmuş. Daha sonrasında Namık Kemal devralıyor onu, çıkartmaya devam ediyor. Şimdi Şinasi'nin eserlerine geçeceğim. Geçmeden önce şuradaki notu unutmuyorsunuz. Roman ve hikayesi yoktur. Bakın bunlar soru olarak karşınıza çıkabiliyor. Diyor ki şimdi, yani çok güzel kurguluyor. Aşağıdakilerden hangisi Şinasi ile ilgili yanlış bir bilgidir diye bir soru sordu. Ben bu adamın işte akıl, medeniyet, hak, adalet gibi toplumsal konuları işlediğini biliyorum. Dilde sadeleşme düşüncesi savunduğunu da biliyorum. Halk için bir şeyler yaptığını da biliyorum. Ama şöyle yapıyor şimdi. Hangi bilgi yanlıştır? Yazıyor şıklar işte. Noktalama işaretlerini ilk kullanan kişi, ilk özel gazeteyi çıkartan kişi, şiirde konu bütünlüğünü sağlayan ilk kişi diye gidiyor. Diyor ki bir de, roman ve hikayelerinde sade bir dille akıl, medeniyet, hukuk, adalet gibi konuları işlemiştir. Şimdi yarıya kadar cümle doğru. Mesela dili çok sadedir diyemiyoruz. Hani o şeye girmeyin sakın. Çünkü dediğim gibi ne kadar savunsalar da bir gelenek var. Onu devam ettirmek zorundalar. Hemen bir çırpıda değişim gerçekleşmiyor. Dilde sadeleşmeyi savunduğunu biliyorum. Ne diyor cümlede? İşte sade bir dille hak, hukuk, adalet gibi konuları roman ve hikayelerinde işlemiştir. Tamam, hak, hukuk, adalet işledi ama roman ve hikaye sakın. Şiirinde işlemiştir derse doğru. Hikaye ve romanı yoktur. Unutmayın, burası önemli bir özellik. Tamam. Şimdi Şinasi dediğimiz zaman akla ilk gelen eser. Tabii ki Şair Evlenmesi. Şair Evlenmesi Şinasi ile özdeşleşmiş bir eser ki zaten edebiyatımızın da ilklerinden biridir. İlk neyimiz? Yazılan ilk tiyatromuz. Sahnelenen ilk tiyatro derse Namık Kemal'in Vatan Yolu Silsilesi'dir. Yazılan ilk tiyatro dediği zaman Şair Evlenmesi. Normalde yanlış hatırlamıyorsam 2 perde olarak yazılmış ama daha sonra işte sahneleneceği zaman tek perde olarak bir araya getirilip tek perdelik töre komedisi olarak edebiyatımızda yerini almış. Komedi türünde yazılmıştır, unutmayın. Konusu ne? Tanzimatla birlikte edebiyatımıza giren ve ta Cumhuriyet yıllarına kadar süren sabit konularımızdan biridir. Görücü usulü evlilik. Şimdi bu görücü usulü evlilik dediğimiz zaman günümüzde hala var sonuçta. Şöyle algılamayın. İşte gençler tanıştırılır, birbirlerini görürler, beğenirlerse evlenirler, beğenmezlerse evlenmezler falan değil. Bu bayağı bildiğin zorla evlendirmedir buradaki görücü usulü evlilik. İşte genelde dram olarak işlenir, komedi olarak işleyen tek kişi diyebiliriz. Belki de nadir kişilerden biridir Şinasi bu konuyu komedi olarak ele alan. Genelde sonu acı biter çünkü. Hani ölümle biter çoğunlukla, ayrılıkla biter. Ama burada komedi olduğu için o kadar tabii ki absürtlükler, işte tesadüfler, farklı anlatımlar falan var. Ama sonu tatlıya bağlanan bir hikaye şeklinde anlatmış. Buradaki aşık adamımız şair Müştak. Müştak kumruyu sever. Onu istemeye giderler evine. Verirler. Aile tarafından verilir. Ama Müştak evlendiği güne kadar kumruyu bir daha görmez. Evlendikleri gece, yani o herhalde peçeyi açtıklarında karşısına kumrunun ablası Sakine çıkar. Kumruyu veriyoruz diye Sakine'yi vermişler. Bu yanlışlıkla olan bir şey değil, bildiğin kakalamışlar. Hatta bir de kelime oyunuyla onu kandırmaya çalışmışlar. İşte biz sana boyca büyük olanı değil, yaşça büyük olanı vereceğiz dedik falan diye hani şair Müştak'ı Tonga'ya getirmeye çalışmışlar. Tabii ki Müştak buna karşı geliyor. Ben kumruyu istedim, onunla evlenmek istedim. Hani Sakine nereden çıktı diye. Bir yerden sonra işte kaderine artık razı olacakken burada Hikmet Bey devreye giriyor, arkadaşı. İşte bir takım rüşvetlerle, araya adam sokmayla falan iş tatlıya bağlanıyor. Bu şekilde sonuçlanıyor diyebiliriz. Töre komedisidir. Görücü usulü evlilik anlatılır. Yazılan ilk tiyatro eserimizdir. Unutmayın. Peki Şinasi'nin başka hangi eserleri var? Gel buraya. Şimdi
Tercüman Ahval Mukaddimesi. Bu makale aynı zamanda edebiyatımızda yazılan hani ilk makale olarak da kabul ediliyor ki zaten ilk özel gazetede çıkan ilk makale olarak kabul edebiliriz. Durubu Emsali Osmaniye atasözlerini derleyip kitap haline getirmiş ve bunu da edebiyatımıza kazandırmış bu dönemde. Tercüme-i Manzume. Tercümeden aklınıza gelsin zaten tercüme çeviri. Hani kendi eseri değil, batılı sanatçılardan yaptığı şiir çevirilerini topladığı kitabıdır Tercüme-i Manzume. Manzume de zaten nazım kökünden geliyor. Hani şiirler olduğunda oradan aklınızda tutun. Kendi şiirlerini topladığı kitabı ise Müntehebat-ı Eş'ar'dır. Eş'ar yine şiir köküdür. Hani şiirlerin toplandığı kitabı da bu. Dediğimiz gibi Şinasi önemli bir adam. Tanzimat 1'e damgasını vurmuş kişi. Kendisinden sonra gelen özellikle Namık Kemal gibi sanatçıları fazlasıyla etkisi altına almış ve onların da edebi görüşlerini değiştirmiş ya da etkilemiş diyebiliriz. Şinasi bizim için önemli bir sanatçıdır. Şöyle bir genel olarak görün bir daha. Şinasimiz bu. Bir sonraki videoda Ziya Paşa'ya geçiyorum. Şimdilik hoşça kalın.